Пассажирсене турттаракан автомобиль транспорчӗ ҫинче аварисен шучӗ 35% ӳснӗ. Чан ҫапма вӑхӑт. Ҫапларах пӗтӗмлетӳ тума пулать Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи право йӗркипе тивӗҫтерес тӗлӗшпе ӗҫлекен координаци канашлӑвӗнчен. Канашлу ларӑвне яланхиллех хӑй Михаил Игнатьев ертсе пычӗ. Ӑна ҫул-йӗрте пулакан аварисенче вилекенсен йышӗ ӳсни уйрӑмах пӑшӑрхантарнине палӑртрӗ. Кӑҫал 250 ҫын вилнӗ. Эпир ӗҫлеме пултаракан йӗркеллӗ, сывӑ ҫынсене ҫухататпӑр, терӗ вӑл. Ку вӑл чи хӑрушши. Шалти ӗҫсен министрӗ Сергей Семенов ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, пассажирсене турттаракан автотранспорт ҫинче аварисен шучӗ 35% ӳснӗ. Инкек ытларах Шупашкарта пулать. Мӗнпур аварин иккӗ-виҫҫӗмӗш пайӗ. Сӑлтавӗ пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳресе ҫул-йӗр правилисене сӗмсӗр пӑснинче, автоҫул пахалӑхӗ начар пулнинче. Хула тулашӗнчи ҫулсем те тивӗҫтермеҫҫӗ. Ҫавна пулах Шупашкар-Сурская трасса ҫинче 95 авари пулнӑ, 24 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Уншӑн тивӗҫлӗ штраф та параҫҫӗ. Анчах ӑна чи малтан влаҫри хӑш-пӗр органсем тӳлеме васкаманни тӗлӗнтерет. Калӑпӑр, Шупашкар хула администрацийӗ 60 пин тенкӗлӗх пилӗк штрафа халӗ те тӳлеймест. Ҫул тӑвакансенчен трасса пахалӑхӗшӗн те шурӑ йӗрпе палӑртакан тивӗҫлӗ паллӑсем пуррипе ҫуккине сӑнаса тӑманшӑн та ҫирӗп ыйтмалла. Республика Пуҫлӑхӗ хула-район ертӳҫисене пӗлтерӗшлӗ мӗнпур ҫула каҫхи вӑхӑтра ҫутатса тӑмашкӑн тивӗҫлӗ мерӑсем йышӑнма хушрӗ. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарта пассажирсене турттармашкӑн шанчӑклӑ та хӑтлӑ автотранспортпа кӑна усӑ курма ыйтрӗ. Ларура патшалӑхӑн республикӑри ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗн инспекцийӗн начальникӗ пулма Владимир Романов полковник кандидатурине ҫирӗплетмешкӗн ырларӗҫ. Игорь Поручиков, Константин Козлов, Республика.